Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Harmony Secret, basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Pero me asfixia, a Igualin le apretó la mano y la jaló para que caminara más rápido. No fue hasta que llegaron al mostrador de servicio que finalmente ella lo soltó. Maybeca es una de las participantes en la subasta superior y quiere utilizar el estacionamiento del primer piso. Por supuesto, por favor, facilíteme su identificación y rellene este formulario con la marca, modelo y placa de su vehículo, le dijo el encargado con una sonrisa. Entregándole un pequeño trozo de papel, Maybeca sacó su identificación de su bolso y se la entregó al asistente. Tomó el bolígrafo, anotó los datos del vehículo y devolvió el formulario. Al mirar hacia arriba, vio a Iguarín apoyado contra el mostrador, observándolo atentamente. ¿Qué fue? ¿Y por qué estás aquí conmigo? ¿No aparcas en el primer piso? Estoy preocupada. Quería acompañarte hasta el auto, pero no me dejaste. No hay necesidad de eso. Ya no hay nadie que me siga. ¿Cómo puedes estar segura? No confío. Ahora ya nadie podrá molestarte. Eres mía. Nadie puede interferir. Oye, murmuró Maidika, sorprendida. Sin pensarlo, le dio una ligera palmada en la cadera. Ah, entonces estamos en ese nivel de intimidad ahora. Aiguarin se rió. Se dio cuenta de que el asistente estaba ocupado jugando con el sistema. Y probablemente no había escuchado la conversación. ¿Qué pensarán de nosotros? Así como tú que sigues diciendo esas tonterías, ¿quién dijo que soy tuyo? Tú misma ella sonrió. Al principio solo quería ayudar. Ahora me preocupa y estoy celosa. Maivika se quedó sin palabras. Celos, aquí tiene, dijo el asistente, devolviéndole la identificación junto con una tarjeta plateada. Sus datos ya han sido registrados en el sistema. Ahora podrás aparcar en el primer piso sin ningún problema. Gracias. Maivika guardó las tarjetas en su bolso. De hecho, el proceso fue rápido, tal como había dicho guarin tan rápido que terminó la incómoda conversación que estaba teniendo. ¿Lo viste? Rápido, ¿verdad? Ahora con la tarjeta VIP podrás estar tranquila. Yo también, ya que no tendré que acompañarte cada vez. Además, habrá guardias de seguridad vigilando. Pero hoy todavía te acompañaré hasta el auto. Haz lo que quieras. Maidika desistió de insistir. En realidad no estuvo mal que alguien la cuidara, pero la actitud persistente de Aeguarín la hizo bajar lentamente la guardia. O tal vez, en el fondo, también quería pasar más tiempo con ella sin preocuparse por nada. Pasar tiempo juntas en público así. Incluso si era por un corto periodo de tiempo, siempre había algo que hacía que su corazón se acelerara. Aiguarin la trató bien, muy bien. Tanto es así que, por un momento, Maidika quiso que le tomara la mano y la acompañara hasta el auto. Pero fue solo un pensamiento. En Gritter... Eso podría ser demasiado arriesgado. Todavía había otros lugares donde podían pasar tiempo juntos sin llamar la atención. Aún así, sus preocupaciones no eran infundadas. Al otro lado de la habitación, la secretaria de su padre la vio. No pudo ocultar su sorpresa cuando se dio cuenta de que la hija del jefe estaba acompañada por Maidika, alguien a quien conocía bien. Ya te lo advertí, iré a la oficina lo antes posible, le dijo a Tin, quien le había encomendado manejar algunos asuntos con un ejecutivo importante. Sin embargo, al ver a Myfic alejarse, dudó y rápidamente cambió de opinión. Hey, señorita Tin, nada, hablamos en la oficina. Mientras tanto, Aguarin condujo hasta un edificio cerca de la oficina de superior. Mybika había dejado su coche ahí y caminó hasta ahí a propósito. Ella ya había avisado a seguridad que podría dejar el auto estacionado durante la noche para que no informaran a su padre si no regresaba a casa. Esta es la primera vez que vengo a recogerte en mi auto, ¿verdad? comentó Aiguarin mientras Mybika entraba al vehículo. Normalmente soy yo quien entra en el tuyo. Nunca fuimos juntos a ningún lado. Bueno, ahora estoy aquí. ¿A dónde quieres llevarme? Maipicas abrochó el cinturón.